Það hafa margir verið að velta því fyrir sér sko minni stöðu í flokknum síðan ég tók við og svo framvegis. Ég hef verið mjög meðvituð það allan tíman og þegar einhverjir hafa til dæmis verið að segja já þetta nú erfitt hjá Guðrún mín og eitthvað svona og mér finnst eitthvað vorkunn og tónn í röddinni þá segi ég nú alla það þarf enginn að vorkenna mér. Ég vissi fyrirfram hvað ég var að fara út í og ég vissi hvað verkefni var frá fyrsta degi. Það ekki vera að vorkenna þér? Nei, aldrei. Það á ekki að vera auðvelt að vera formaður Sjálfstæðisflokksins. Þetta langstærsta pólitíska aflið á Íslandi, þetta breiðfylking fólks sem kemur úr ólíkum áttum og við erum ekkert sammála alla skapaða hluti, það ekki þannig. Og þess vegna á það ekki að vera eitthvað walk in the park að vera formaður Sjálfstæðisflokksins. Og ég minni mig bara á það okkur einasta degi og þegar að það lamið á mér að þá hvetur það mig enn frekar áfram til góðra verka og bara standa mig betur. Hvernig það? Vegna þess að ég vil vanda mig. Já. Ég vil standa mig vel fyrir félagið mínu Sjálfstæðisflokknum vegna þess að ég í þessu eingöngu hugsjón. Mér vantaði ekkert vinnu þegar ég fór í pólitíka eitthvað slíkt. Ég búin að vera út í atvinnulífinu í 30 ár. Að ég fór eingöngu í pólitík vegna þess að ég hef hugsjónir. Mér ekki sama þetta land. Mér ekki sama framtíð barnanna minna og barnabarna og mér langar að hafa áhrif. Ég ætla ekki að láta hér vinstri fólk eða vinstri mennsku skapa mína framtíð. Þess vegna fór ég í pólitík.